бүгін видеод YouTube-ға қоясың. Екінші сериясын бастайтын достар, мен ше видеомызға көрсетіп кеттік. Достар, алдыңғы видеода осы видеода кеттік. Ну, осы түсі жүрдік. Бүгін осы күнкесін бастық. Осыны лайк басыңыздар. Кеттік анаққа. Ну, сонай егерек. Ебай, достар. Қатты қажет. Сонда басыңды кейбай, ниеттің. Бізі көрдің өлеміз, бізді. Ау, достар, бағы болған. Амыны енді көрт. Сөз өз секунд. Нам да нести. Десе санек 1, 2, 3, 4, 5. Кетті. Ой, кетті. О, сколько классно. Мәне. Мәне, мен зіресі. Вот, зіресі. О, мен. Сен мәжек тарик. Сен мәжек тарик. Сен мәжек Thank you.